Berlayar jauh, berlayar jauh ke setinggal kampung jauh di sana. Siung mama, ada bebek lama, ada bebek lama. Tempo kita balik ulang ke sana, terbelos lu terbayang. Tambah rindu-rindu, tambah rindu-rindu, terbelos lu jauh di mata. Siung mama, ada duka siang, ada duka siang, tandung ini semua. Halo teman-teman, akhirnya kita sudah sampai di episode KKN di Pulau Seram di Maluku. Seharusnya saya pakai bahasa Ambon ya. Halo teman-teman, akhirnya Katong Su sampai di episode KKN di Pulau Seram Maluku. Tapi bahasa Ambon saya kurang aja, beda cuman bisa sikit-sikit, nggak bisa sing bisa banyak. Kalau di Ambon pakainya sing ya, kalau bahasa Buton sing itu tidak, enggak. Makanya ada satu joke gitu, sing makan mati, makan sing mati. Atau makan sing mati, sing makan maki. Hari ini beta mau ceritakan tentang KKN beta. Stop. Hari ini beta mau ceritakan pengalaman KKN beta di Maluku. Tapi semuanya bermula dari cerita ya. Jadi gini, beta su sampai di Indonesia dan beta dibilang bahwa beta harus ber-KKN di Indonesia soalnya beta ber-S1 di Indonesia. Jadi mula-mulanya beta bingung karena beta gak tahu itu gimana. Jadi beta tanya ke kakak tingkat Malaysia dan mereka bilang santai aja soalnya KKN itu seru sekali. Dan beta nggak pikir-pikir, dan akhirnya pada semester 5 beta harus ke KKN. Itu pada tahun 2017 kalau nggak salah. Ya, nggak salah sih, itu 2017. Nah, beta mau pilih tempat ke KKN dan beta nggak mau di Jogja. Jadi beta pikir beta harus ke tempat jauh. Mula-mulanya beta mau ke Papua, ke Pulau Wajo, dan itu di desa Sapoken. Katanya di sana ada banyak burung cantik-cantik, burung surga. Beta kurang tahu, tapi beta akhirnya ikut ke tim Sapoken dan malangnya beta kalah beta dana. Akhirnya beta menjadi anak yatim. Beta cari-cari tim, tapi yang yakin beta ingin ke pojok Indonesia yang paling jauh dari bandar biar beta bisa membantu gitu. Nah, beta pernah wawancara ke Pulau Kei, beta pernah wawancara ke Pulau Haruku, tapi akhirnya beta pilih Pulau Seram. Jadi mula-mula beta gabung ke tim beta ada 30 orang. Nah, itu terbagi jadi 3 kelompok. 3 kelompok di desa beda-beda dan beta di desa Talaga. Mula-mula ada persiapan untuk KKN. Beta diminta untuk jual tahu bakso di kelas biar mengkumpulin dana. Akhirnya, puji Tuhan, alhamdulillah beta berangkat bersama teman-teman ke Maluku juga. Nah, itu perjalanan ke Maluku jauh sekali. Beta harus naik pesawat dari Jogja sampai Makassar, dari Makassar sampai Ambon. Dan pas beta sampai Ambon, beta sing tahu bahwa itu time zone-nya udah beda 2 jam. Beta sing tahu, beta seperti anak bingung, beta cuma ikut teman kelompok sampai di Maluku. Nah, pas sampai di Pulau Ambon, itu beta harus naik truk militer dengan tas, bagasi semua. Jadi 30 orang bersama bagasi, bersama alat-alatan, itu banyak sekali. 1,5 jam sampai ke utaranya Pulau Ambon. Nah, dari sana beta naik kapal sampai di Pulau Seram. Tapi bagian yang beta sampai itu Seram bagian barat di Luhu, ya Luhu. Jadi pas beta sampai ke sana, beta dijemput oleh warga-warga, tetapi cuma warganya 10. Jadi beta bingung, tapi itu cerita nanti kenapa yang dijemput cuma warga-warga begitu sedikit. Nah, beta sore beta ini orang Malaysia, jadi beta dijemput oleh headmaster, oleh ketua sekolah gitu untuk balik ke rumah. Alhamdulillah rumahnya cantik sekali, rumahnya baru walaupun masih renovasi, tetapi itu kamar mandinya masih ala western gitu. Jadi untuk beta, puji Tuhan sekali, beta pilih Pulau Seram dan beta dapat kamar sendiri seperti kosan kecil, ada katil sendiri, ada rak, ada almari sendiri. Jadi beta sangat selesa di sana. Dan pada hari pertama beta cuma tidur, soalnya beta sangat capek. Pas perjalanan kapal dari Pulau Ambon sampai desa Dusun Talaga itu bisa 1,5 jam dan itu melompat-lompat, tetapi beta tetap tidur. Selepas beberapa hari di sana, beta masih bingung kerana bahasa Indonesia beta sing lancar lai. Jadi beta ternyata di sana mau mau mengganti ketua dusun, kepala dusun. Jadi ya, beta sing bisa kerja pada 3 minggu pertama. Beta juga bingung, soalnya beta orang Malaysia, jadi beta cuman observasi. Ya, tapi alhamdulillah setelah 3 minggu semua sudah selesai. Jadi beta bisa berlanjut kerjasama sama teman beta untuk memulai kegiatan KKN. Jadi beta di sana pun bapa namanya Pak Bahar dan beta pun mama namanya Bu Anis bersama 3 anak laki. Nah, mula-mula beta masih bingung, tetapi selepas dijelasin oleh Bu Anis, ternyata mereka itu dari suku Buton. Jadi mereka ngomongnya Buton Cia-Cia. Nah, beta lagi belajar, tapi beta lupa semua. Akhirnya beta cuma ingat main asuh kerana itu melibatkan makanan dan beta suka banget sama dengan makan sampai beta tambah 4 kilo. Ya, beta suka makan sampai sekampung bilang, "Weh, anak Malaysia itu kuat makan sampai bisa makan banyak sekali." Sampai beta malu, tetapi beta pikir kalau sampai Malaysia sing bisa makan lain, jadi beta harus makan sepuas-puasnya karena beta suka banget sama itu spicesnya itu cengkeh, suka sama pala, suka banget kalau pakai itu masak. Wah, itu enak sekali pasti. Mula-mula beta belajar bahasa Buton Cia-Cia dari mereka dan beta mendapati itu bahasanya unik sekali, soalnya pakai intonasi seperti bahasa ibunda beta, bahasa Tionghoa. Dan beta masih kurang pintar belajar, soalnya katanya misalnya chai, semuanya bacanya chai chai chai, intonasinya beta sing bisa membedakan. Jadi beta agak bingung. Dan beta belajar bahasa yang lucu-lucu mereka. Setiap kali beta ketemu warga baru pasti dipercanda, kalau tidak itu pakainya sing. Jadi ada kata-kata lucu, sing makan mati, makan sing mati gitu. Jadi apakah kalian mengerti? Tema katong sing di Dusun Talaga itu untuk bencana alam ya. Jadi itu program beta enggak ke gigi banyak, tetapi malah ke first aid gitu. Beta masih ingat beta bikin program first aid. Jadi itu ketuanya puskesmas. Nah, di daerah sana puskesmas cuma 1 dalam radius 50 km. Jadi semua warga dari dusun-dusun beda harus sampai ke dusun beta untuk merawat. Kepala dusun beta masih ingat dia pakai moto yang kayak moto keren itu. Nanti beta kasih gambar. Nah, itu dia harus lewat jalan gunung dari belakangnya Luhunya sampai di Dusun Talaga itu jauh sekali. Kasihan itu, kepala dusun 2-3 jam baru sampai, tapi gak apa-apa, yang penting su sampai. Nah, mula-mula beta makan di sana, beta suka banget, soalnya kalau beta tinggal di Penang. Nah, Penang itu tempat wisata kuliner yang sangat famous sedunia gitu. Di Dusun Talaga, beta makan ikan tiap-tiap hari, tapi beta gak bosan. Soalnya beta mula-mula pikir, itu beta suka banget makan seafood, jadi beta sering akan bosan. Tapi selepas 2 minggu, beta su bosan, soalnya tiap-tiap hari makan cakalang sama nasi. Soalnya di sana kan, di sana beda gitu. Di sana ikan lebih murah sekali berbanding sayur, karena sayur kamu harus menanam, harus tunggu, tetapi di sana ikannya langsung ditangkap. Ikan seekor cakalang segede ini bisa 1000, dan itu murah sekali. Itu beta bisa makan ikan sebagai buffet tiap-tiap hari. Nah, beta juga coba, wow, coconut smoke ikan. Wah, itu mantap sekali. Pokoknya itu pakai luarnya kelapa, itu dibakar sampai dipakai ikannya, sampai ikannya ada bau coconut. Itu paling enak sekali. Beta makan sampai beta penuh, dan beta bilang ke Pak Bahar, yaitu bapak beta, bahwa kalau makan kayak gini itu makan orang kaya di Malaysia. Soalnya di Malaysia itu seafoodnya mahal, itu biasanya buat makan sekali seminggu, makannya berkeluarga gitu. Jadi nah, tetapi di Maluku beta sudah jadi orang kaya. Beta makan ikan tiap-tiap hari, gak berhenti, pakai kecap. Tapi beta kurang ada sambal. Wah, harus bilang sambal Maluku. Itu namanya colo-colo. Wah, kalau beta orang Penang, beta pilih makan, beta bisa bilang itu colo-colo, sambal paling terenak di dunia. Wah, kalau ikan dicelup sambal-sambal itu makan, wah, itu bikin lapar lagi. Wah, kalau colo-colo beta sangat rindu. Beta sama teman-teman itu paling suka colo-colo. Beta juga makan sagu. Nah, beta sing tahu itu sagu kenapa keras banget. Beta coba gigit, dan itu sakit sekali. Ternyata itu harus celup ke dalam teh. Ternyata orang Maluku suka celupin makanan, suka celupin roti, celupin cake, celupin sagu ke dalam teh biar lembut makan. Dan beta suka sama sekali, karena pas beta balik ke Jogja, beta sudah jadi terbiasa dengan celup-celup. Kalau kek itu dicelupin dalam teh hangat makan, itu sepertinya kek yang hangat dengan bau teh. Jadi beta suka banget. Beta celupin semua, beta celupin biskut, beta celupin kek, celup, dan beta makan. Jadi pas beta di sana, beta emang dikasih banyak makanan sekali. Pas beta sama teman beta, lalui tetangga, lalui ke depan rumah warga, itu selalu dibilang "mai maso", itu artinya "mai makan" gitu. Dan beta dan temannya selalu bilang "oh, terima kasih", tapi super no, tapi masih tetap diajak masuk, diajak makan. Akhirnya dari rumah sampai ke command center itu harus makan banyak. Jadi wajarlah teman beta sejadi berat. Sejadi berat. Nah, beta juga diajak makan-makan terus, dan temannya beta di dusun lain juga diajak makan-makan terus. Dan pas udah ketemu setim, itu semuanya gemuk-gemuk. Pas beta bilang ke warganya, wah, ikan di sini murah sekali. Kalau ikan cakalang kayak gini di Malaysia mungkin 10,000, 15,000. Katanya mereka, waduh, 1 ikan 1,000 itu mahal, seharusnya 4 ikan 1,000. Beta dengar, beta lagi, oh my god, beta lagi gokil. Wah, murah sekali. Nah, karena di sana masakannya terbatas. goreng bakar, tetapi tetap enak. Tapi kalau kamu makan kayak gitu 2 bulan, beta yakin kamu pasti bosan. Mula-mulanya beta makan, selepas 2 minggu beta harus pakai kecap ABC yang manis untuk makan bersama nasi. Tapi kecuali ikan, beta juga makan banyak. Ada kue cara itu, kue beta paling suka sama kue orange, itu enak sekali. Tapi itu bukan makanan lokal. Kalau makanan lokal itu suami, namanya suami, jadi lucu. Selalunya katong bilang makan suami, sepertinya mau makan suami gitu. Beta juga coba makanan asida, tapi beta kurang suka, soalnya beta sing suka. Tapi gak apa-apa, pas beta sampai di Dusun Talaga, itu mumpung lagi puasa, jadi beta dikasih makanan banyak walaupun beta sing puasa. Itu beta bersyukur banget. Betanya masih malu karena keluarga beta lagi puasa, jadi beta dikasih biskut. Tapi beta sing berani makan di luar, beta makan di dalam kamar. Jadi kayaknya Bu Anis tahu, Bu Anis bilang jangan sesekali malu untuk makan di luar. Tapi beta lagi pikir kok Bu Anis tahu, soalnya beta coba makan sesenyak mungkin. Tapi gak apa-apa, dari sana beta sangat bersyukur, dan beta sudah observasi toleransi orang Maluku di sana. Nah, itu ceritanya toleransi orang Maluku bermula dari sini. Pas beta sampai di bandara Ambon, beta lihat satu banner, dan itu bannernya baca itu, kalau sesekali siapa yang mau memprovokasi sentimen antara Kristen sama antara Muslim akan diambil tindakan tegas. Nah, beta pada saya itu kurang tahu, soalnya beta sing tahu itu Maluku ada 50% Kristen, 50% Muslim, lebih kurang gitu. Beta pikir kok di bandara dikasih banner kayak gini. Akhirnya sekarang beta tahu, oh kayak gitu sejarahnya Maluku kayak gitu. Nah, sekarang beta tahu, dan itu Maluku bener-beneran sangat toleransi, dan beta suka sekali. Dusun beta itu kan dusun Buton, tapi di dusun sampingnya itu dusun orang asli Maluku, dan beta bisa observasi itu perbedaan mukanya. Nah, beta bersempat untuk main ke dusun sebelah, dan dusun itu ada cerita. Nah, pas beta main ke sana, beta lihat ada 2 kanak-kanak albino. Mereka senang lihat beta, soalnya beta berkulit putih. Jadi di kalangan semua orang berkulit hitam, berkulit coklat, itu ada orang putih, dan mereka gembira kayaknya dapat teman, kayaknya boleh gitu. Mereka gak merasa sendirian, dan beta sangat senang. Beta bisa bikin mereka gembira, biar mereka tahu itu di dunia lain gak semestinya semua orang berkulit hitam, berkulit coklat, tapi ada banyak variasi. Seperti beta seharusnya berkulit kuning, tapi beta mungkin kurang piknik, jadi putih. Nah, mereka itu tujuannya beta untuk ke pelosok Indonesia, biar kanak-kanak seperti itu mereka buka mata, mereka bisa lihat mereka gak sendirian. Itu albino, walaupun mereka merasa sendirian, tapi selepas melihat beta mereka mungkin merasa senang gitu. Pas beta main-main ke dusun, juga ada kanak-kanak bilang, ini Mei Mei dari Upin-Ipin. Nah, pas ini beta harus pikir apakah beta benar Mei Mei, dan akhirnya beta bilang ya beta Mei Mei, dan beta sudah potong rambut. Soalnya beta gak mau mem-PHP-kan kanak-kanak, kasihan ya. Jadi beta bilang beta duduk Mei Mei, dan beta ikut syuting. Tapi sekarang kan Mei Mei sugete, jadi Mei Mei harus lanjut pelajaran ke universitas. Nah, kanak-kanak tanya ke Mei Mei, kok episodenya sampai, bukan episode sih, kok seasonnya cuma sampai 10. Beta sing bisa jawab. Terus beta bilang, oh ya, jadi semua cerita harus ada ending, harus ada penutupan. Dan Upin-Ipin, Mei Mei, Jahjit, Kak Rosu besar. Jadi beta, jadi kami berhenti di sana. Jadi walaupun kanak-kanak itu masih bingung, sebenarnya gak puas hati, pengennya sampai season 100 gitu. Tapi ya udah, beta yang penting beta bikin mereka happy. Jadi mama beta bilang beta merupakan orang Malaysia yang pertama jejak kaki di Seram bagian barat. Jadi pas itu beta pikir beta harus menjadi totokromo di sana, kerana setiap langkah, setiap tingkah laku beta akan membina persepsi orang di sana terhadap orang Malaysia, terhadap Upin-Ipin. Jadi beta harus jaga diri, gak bisa terlalu happy-happy. Jadi beta bikin video ini juga sebagai satu dokumentasi buat masa depan, buat ahli arkeologi yang minat tentang Maluku. Walaupun beta sing bisa kasih banyak, beta cuma kasih observasi. Nah, biar ke depan orang lainnya juga bisa tahu. Ini mungkin ke depan sangat penting, beta sing tahu, tapi beta bikin aja. Teman-teman, mungkin sampai sini, soalnya itu saya ceritanya banyak banget sampai 1 jam. Jadi saya bikin satu part 2, nanti kita lanjut ya. Jadi kita istirahat dulu, nanti besok kita lanjut. Oke.